Hodi lavlakac. Bože, kaj še? Ja, dej sam. Ne morem. Zakaj ne moraš? Tukaj bo se to polomi. Tukaj ne bom. Kako je tebi ime? Mami. Kako ti je ime? Enej. Ko se pišeš? Kalačević. Ti zbajzi. Enej. Gremo. Ne, ti si Enejko. Greš tebi. Mami. Ja, greh meni je. Ti si Enejko. Dišem. Dej ti. Ne morem. Kaj boš jedel? A še šlikeš? Snemam te. Dej kaj povej. Gremo! Ti si dosadan. Slišal? Gremo! Enej, dosadan si. A greš k meni? Dišem. Ja, dej sam. Dej pa še lupčka tako. Bajzi. A še šlikeš? Moja mami. Moja mami. Moja Zilka. Moja Zilka. Ti si Zilka. Nisem Zilka, jaz sem Nejko. Ne, pa nisi, ampak si Enej. Ne Nejko. Enej Kovačević. Nejko Kovačević. Enej Kovačević. Nejko. Koliko si star? Velik. Koliko velik? Kore. Ne, tako 2. 2. 3 boš. Alko pokažeš. Ja, se sem ti pokazala, tako, lej. Alko pokažeš, mami. Tako, ne. Dej skri tega, pa skri tega. Te daš gor.